Rápidamente pronuncio algunas frases de uso cotidiano. Tontik chiwa, nitakititok. Tontik chiwa, nitakititok. Xnechpalewi, xnechpalewi. Ehen, huancachicualcan tictamisque hintekit. Ehen, huancachicualcan tictamisque hintekit. Nitakowati, nitakowati. Timohisiwilia, timohisiwilia. Nitakititi, nitakititi. Kualitiktzintehtekti winxiuit. Kualitiktzintehtekti winxiuit. Kantio, nepaka, kantio, nepaka. Tikieko, tikieko. Ehen kualiyoksik, ehen kualiyoksik. Timohisiwilia. Ehen tanimantzin nimokapati. Timohisiwilia. Ehen tanimantzin nimokapati. Nitapalolchiwati. Nitapalolchiwati. Amo tiuehkaua. Amo tiuehkaua. Nitakititi. Nitakititi. Kualitimokuatapachoa. Kualitimokuatapachoa. Los verbos sembrar y seguir generalmente pueden causar confusión. Aquí les muestro la pronunciación para saber diferenciarlas. Tatoktoke, están sembrando. Tatoktoke. Niktokatiet, voy a sembrar frijol. Niktokatiet. Titatokati, vamos a sembrar. Titatokati. Tatokoni, espeque o punzón. Tatokoni. Nitatokati, voy a sembrar. Nitatokati. Kuhtok, estaca o palo enterrado. Kuhtok. Tohtoka. Nimitztohtoka, te sigo. Kitohtokatinemi, lo anda siguiendo. Kitohtokatinemi. Niktohtokati, lo voy a seguir. Niktohtokati. Nikintohtoka, lo sigo. Nikintohtoka. Mosentohtoka, juntos se siguen. Mosentohtoka. Namechtohtoka, lo sigo a ustedes. Namechtohtoka. Axkan tatecuintoc, huan kuali caquistihin tamatini. Tazohcamatic.